puilano joto chinti por harangno tai joto chinti por hasini hayung ni borong joto no kulum yafara ke dini sing hanya hay ani nukhung kaise chikon tete sing kisa busnang ma phaimani hingake sing tabu phatar hasteo tongo hajrabato haipono chini habubagrani dini chini habubagrani birthday amoni bagai bini je tuidurmung naikolmung tai jottono na hamjamung rumani tai bini bo je tabuk je wan sogu tongmani je bo samung khai tongmani tai samung ya phano tai bini joto naharmung tai wan somung tai joto jagao no bo sini bubagra ke bin tini birthday sini bubagrani amoni bagai sing phatar hasteo sing nukhung kaise sigon the tongphano sing chin bubagrano bini birthday ni uno to okimaya haipano sing bono phatar hasteo tongte phano sini bubagrano sing birthday ni sing omono kaisa message dunamu sungo chini bubagra ni asaima sal birthday omo sal brum brum no hake kaham kurungkhe phai tongtung bini birthday tai ayuk logoi bo kaham kurungkhe sal brum brum no tongnang thung chini bagai chini tiprasani bagai chini bubagra ayuk logoi sal brum brum no bini birthday omo hake kaham kurungkhe phai tongtung omono sing kisa tete bini birthday ni bagai sing bono wishes khayo tai hambai janago belai ke hambai bubagra no happy birthday bubagra tai love you bubagra mang salbrum brum no ayok logoi tai kaham kurungke sai ke nini samung no ba nini naikol mung sini joto tiprasano hamjang mung rumani tai naikol mung kaham ke nang salbrum brum no ayok logoi nang am hake no ayok logoi tongthong sini bubagra kurungka bubagra happy birthday